Oñepyrũta la vakapi popoapu'a ñembosarái pypeguáva, oñemembáma ñembosaraiha mbytépe, mbi'y mbopuha joikéma avei ñembosaraiha mbytépe, oñembosaráita ko ára ko árape ojoha rupi tapichavakuéra ha mba'yrykuéra. Mba'yrykuéra joikéma oñembosaraiha mbytépe, tapichavakuéra oikéma ñembosaraiha mbytépe. Mbi'y mbopuha ohupi la ijyva, omaña la ijaravo papaháre ha omoinge la imbi'y ijurúpe, oipejo la imbi'y, omongu'éma vininito la vakapipa oñepyrũ vakapipa oñembosarái py'aguáva. Rehótaramo emarika rehova'erã Cerro Guasu, Cerro Guasúpe, upépe nde reho reimo'ãi retopáta vicho chumbi, kurucha, pysãpe mbohapy, erahántema ne rymba popyte tomáta nde ypu jepe jeguve ndive-kuéra. Ogueraháma vininito, ombohasa mbarakaláta, mbarakaláta ombohasa perkola dibujo, perkola dibujo-pe yvyrakarapa opo yvyrakarapa piruguegua oñembovoroke vakavi yvyrakarapa piruguegua ombohasa'ỹre ni peteĩ aravo ijapo ijyma, ho'a ñembosariha mbytépe, ojarráma guaruje, guaruje ombohasa serapio, oraha vininito, oraha kilima, ojarráma kilima, kilima ombohasa mbarakalátape, ojarráma remiendo'úle, remiendo'úle mbayrykúrape, remiendo'úle opo yvyrakarapahápe, omoinge, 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 remiendo'úle, remiendo'úle.